Oh, this is Louis right here. That's my little brother. What's up, man? Hey, you look funny on it. Ah, man. That's what's up, though, man. You funny when you hold that shit with the locks. Say something, sister. Hi. What's your name? Tina. Tina what? Jessica Jaban. Okay. What's your name? What's your name? Ricky. Ricky what? Bonet. Look at that shit, nigga. Say something. What's up? What do you wanna say? None? What's up, faggot ass? What's up, yo? What's up? What's your name? D Weezy. Huh? D Weezy. D Weezy? AKA what? Daddy. Teddy. Yeah. All right, Teddy. What up, yo? Oh, hi. What's your name? So what's your name? Huh? My name is Nicolas Amos. What's your name? Your name is Yeah. So you always Funny girl. Shoot, you gotta say something. Say something. What do you wanna say? Well, kwōlo ḷōṃaro rej lọmọọr, rej ñak lọmọọr. Lale jek rej lọmọọr. Nah, yeah, don't worry about it. How you gonna lawnmower that? You gonna lawnmower this too? No. Okay, bye now. All right. Shit. What else? Oh, man. What you doing? Oh, right here. What are you doing? It's my little sis. Say something. What's your name? Tatia. Tatia what? Joban. Tatia Joban. Say your things. Oh, bye. Woo! Now your turn. Oh, this looks like it. Playing with lawnmower. Ekwe eñin ej ḷōkatu eo, etan in Lyle. Ba tok jidik ḷọk. Ekwe kametartar eo e. Etan in Lyle, ej juon iaan ḷōṃaro bar ṃōkade joktok mejatoto ḷe. Eñin ejjab jiñinij. Ejjab Ṃajeḷ. Ekwe, hello, etaṃ. Kwaḷọk ḷọk jem. Wow. Okay. Rej tok ñan side eo rej. Sine. Bar ke ba tok jidik. Ikij ke lawnmower ṇe. Kwa lawnmower. Ita? Kwa lawnmower ita. Eṃṃan ak kwōj reitok im lale ej. Eṃṃan. Jeḷā bar men kwōmaroñ ba? Jeḷā bwe ejako ḷōkatu. Etarro? Etarro, men eo ñan YouTube. Ñan YouTube ḷe. Ak Facebook. O, jab kajjitōk. Jab kajjitōk. Aiyo, eṃṃan wōt ṇe. Ekwe etan ḷadik in rej, juon iaan ḷadik in Ebeye, Kuwajleen. Mejatto, jake. Juon iaan ḷōṃaro kure laḷ. Anjọ luo. Anjọ. All right.